Takulandirani programu yathu ya Cruise 5. Lero programu ino tuyeza ndi Dr. Michael Usi amene adzapikisane nawo pa chisankho chikubwerachi pamodzi ndi Dr. Saulos Klaus Chilima amene akuyimira chipani cha UTM. Dr. Usi, takulandirani Cruise 5. Ndipo tinene kuti congratulations kuti anakusankhani kuti mudzakhale nawo limodzi ndi Dr. Chilima kuti mudzapikisane nawo pa ticket ya UTM. Mutalandira uthenga umenewo munamva bwanji? Ndalandira uthenga umenewo choyamba ndathokoza Mulungu. Chachiwiri ndinamva kuti ndi ntchito yolemesa yofuna kukhala pafupi ndi chisokozo cha Mulungu komanso kumvesesa bwino kuti ntchito iyi ndifunika ndizitani. Sindinakhale munthu woti olumphalumpha kunyadira kuti andisankha. Ayi, chifukwa mwina ena kumaganiza kuti I was so excited over the moon, tamanga. To the contrary, inandipangisa kukhala pansi ndikudziwa kunena kuti izi zikukhuza miyoyo ya Malawi. Presentation of nomination papers inachitika lachitatu limene lichait. Munadziwa liti zoti mukapikisana nawo limodzi pa chisankho chimenechi? Ndinadziwa tsiku loti ndi mawa. Ndekuti lachiwiri. Ndimene ndinadziwa kuti ndi ineyo mawa. Uthenga unakupezani bwanji? Uthenga amene unandipezera ndingati kuti president wanandiyimbira. Komanso tinakumana. Komanso ndinene kuti akanasankhanso munthu wina apart from ineyo sindingadabwa. Chifukwa kuti sindalipo ndekha, tinalipo angapo amene angatha kusankhidwa. Munayamba kukumana kena kuyimbirani kapena anakuyimbirani kena kukumana zinakhala bwanji? Yeah, process imene ndosafunikira kuti tipange unpack. Chongofunika chonena kuti anandiuza and I was already prepared psychologically for the hot seat. Ndiyeno sichinali chodabwisa iyayi. Chimene ndingalinde pano choti anandiyimbira tinakumana. And zimene tinakambirana nazo sikuti zinali zachilendo chifukwa mbuyo monsemu takukambirana kuti tithandizane kuti dziko lathuli tiliphule pamoto. Ndiye kukamba kwa siku iyi sikunali kwa special ngati kuti ndikudzidzimuka nako chifukwa from what ndimaona akantha kutenga wina aliyense because he was preparing everybody. Ngakhala mapanga prepare everybody, ena akunena kuti chimenechi chikokhala kuti ndi chinthu chabwino komanso pena si chinthu chabwino. Chifukwa chonena kuti mmene munene kuti amapanga prepare everybody. Mmene makuonerani anthu andale ndino anthu oti muli ambitious kwambiri chifukwa mmakhala kulakalaka kuti ndikafike apo kenako ndikafike apo. Senzo kuti mugulu lanu kapena muchipani chanu analimo anthu angapo ndithu amene amafuna atakhala pamene muli inupa. Ndiye chifukwa kena amati bwanji kuneneratu kuti aliyenseyo adziwiretu nanga mmene munene amuthenga nakufikanira lachiwiri. Senzo kuti ngakhale lachitatu amakapeka mapapers ena anali oti sanachivomereze kuti sadatenge iwo. Ine mukuona kuti ndi bwino kumamuuza munthu patangotsala tsiku limodzi kuti tiyenda limodzi ndiwe kapena panafunika nthawi yokwanira kuti munthu adziwiretu. Umakhala ngati timu ya mpira. For example, umakhala ma players amene umapanga nawo training. Everybody has to be prepared to be fielded. Aliyense azikhala ready. Umatha kutulusa plan yako kapena line up kuti itakamenye mawa ndi iyiyi. First 11 ndi iyiyi. So amene atatengedwe kuti iweyo mawa first 11 ukamenya asatutumuke because the coach has prepared everybody kuti atakumpanga field. Now that's why I've said even akanalisiya ineyo I was not going to be disappointed. Say let's be hypothetical. I passed away today. Ndamwalira.
satanganidwa kuti nawo amva chisoni kuti ndapita, but because tili ndi anthu ochuluka, he was going to go kwanena kuti apo tili mbali tuya watisiya ndi kutenga iweyo uloye apapa. That's number 1 point. Number 2, mu UTM amene tili sogolera kuti transformation tisakale anthu osusukira maudindo, chifukwa ngati utakhumudwa kuti sana nditenge ndiye kuti umafuna udindowo. Ngati munandimva amene wankhulira kunjamba, nauza Dr. Chilima kuti I've come to you ndi audience aje over alibe mulandu with no condition whatsoever, ndabwera kusapanga self. So tonse mu UTM tikale ready to serve at whatever position imene president angatipase. Ndengati wina atakhumudwa ndiye kuti amabwerera udindo ndesa kuinvesta bwinobwino kuti UTM ndi otani. Sichipani chanu chokha, zipani zonse mmene timayandikira mwina kupatulapo MCP mmene timayandikira kuti akapereka ma nomination papers kunali maphokoso akuti wasankha wakuti, akuti wasankha wakuti, akuti wasankha wakuti. Ndipo kuchipani wanu kunkaveka kuti mwina asankha Dr. Matthews Mtumbuka kuti akakhale wachiwiri kwa Achilima. Ndiye dzina liya linakankhika ndithu mpaka nakufika poti anthu kuona kuti asankha Dr. Mayos. Ndizoona ludali kokana kuchipani chanu kuti asankha ndani. Imene ndikuziwira ku UTM paralibe nthawi imene anthu amakukana. Chimene timadziwa ndife chonena kuti amene atasankhidweyo ndiye mweyo. Koma we all understand our mission and subscribe to our philosophy. Yonena kuti tonse tikufuna kuti Amalawi aone tsogolo lawo, aone dziko labwino lowala, azikhala Amalawi akwawo. Zimene amalankhula president atu kudya katatu pasiku, chitetezo chabwino. So ngati tonse tikhulupirira zimene zozo and the president picks one of us, there is no problem. Ndiye sindikuona ngati kuti nkhani yona kuti amakanga nako amakoka nako ndi propaganda imene yoyo imene anthu amangonena panalibe kukokana ndi pang'ono pomwe. Pantha amati Dr. Saulos Chilima amafuna kulenga munthu amene sali mu National Executive Committee. Ndipo National Executive Committee inayima nganganga kunena kuti zimene zonse zingatheke mukuyenera mutenge mmodzi mwa ife. Akuti pamenepo pamene ali kukokana hapo. Zomvetsa chisoni kuti nthawi zina anthu akafuna kunama samafuna kufufuza bwino. Chifukwa choti constitution yathu ikunenera poyera kunena kuti amene atatengedwe kukhala running mate ndi the president, you'll be an automatic vice president of UTM. Based on that, ndizimene zozo kuti sangatenge munthu kuchokera kunja, fa atatengedweyo ngati omsatira president azakhala omsatiranso mu chipani cha UTM. So pano akatenga kunja kwa UTM akhala bwanji vice president. Now that was the argument imene anthu amanga propaganda. Ikakhala kutenga outside the national executive, the central executive, zimene zozo ndiye panalibe true. Nobody argued against or for. It was not discussed. Sitinakambirana pang'ono pomwe zonsezo ndi za maluwa. Anthu amangokamba mokuganiza kwawo. In fact, maina amachulidwa aja chifukwa choti anthu samadziwa kuti atenga ndani. Chifukwa tonse tinanena kuti atakunditenga atakuzanditenga. So based on that, poyang'anira zimene zozo panalibe oyenera kukhumudwa. Fati nazo kuti si tonse mmodzi atengedwa, koma tonse tikukhulupirira maganizo ndizolinga za UTM. Panopo zinthu zili bwino kuchipani. Palibe amene akudandaulabe kuti akomabe ine ngakhale mwasankha Dr. Usi ndimaona ngati chikhamuna sankha awa kapena chikhamuna sankha ine nkuone kuti waswana zontendere kwambiri. Ndinene kuti mmene mwandifunsiramo choyambirira ndikudabwa kuti funso likuchokera kuti chifukwa zili ngati kumfunsa munthu akuti kambanja mwake kuti koma mmene muzili bwinobwino pomwe pochoka mmene momo mwakumbatirana mwasazikana bwino mapemphera limodzi ndiwo madabwa kuti akundifunsa funso zoti nyumba mwanga musimuli bwino akuzilengera kuti ndiye ineyo ndikudabwa kuti muli bwinobwino chifukwa ndikudabwa
kuti kuti bwino si yankho kwenikweni koma yankho ndikuti ndikudabwa kuti funso lichokerapo ndiye kuti mungotitsimikizira kuti musatifunsefunso imene ifo zili bwinobwino kudabwako chifukwa chona kuti zili bwinobwino zikanapanda kutero ndikanakuyankhani kuti zili bwinobwino ndiponso mawu ake mukanaza kuti uyakunama zili bwinobwino komanso ndikudabwa kuti funso lichokerapo. Amenewo ndi Dr. Michael Usi amene mwendo wathu mpulogalamu yathu ya lero ya Cruise 5. Iwowa ndi running mate wa Dr. Salos Klaus Chilima kuyimira chipani cha UTM. Mpulogalamu ili makonda nyimbo kwambiri komano ndikudziwa kuti panopo pamene kucheza pano mukuchoka chipinda china mukalowa chipinda china muli paliro kwambiri. Komabe mwina tidziwe nyimbo zimene mmakonda nyimbo za mtundu wanji. Nyimbo ndimakonda za uzimu mutanipasa ina iliyonse ya uzimu. Okay. Za ku Malawi kapena za kunja? Tiyambe za ku Malawi. Za ku Malawi. Za madasi kapena zongoti gospel zoti oyera zina maimba anaimba malemu Grace Chinga. Yes. Ilipo mtakundipasa chabwino. Usiku ni wanu
odya zache alibe mulandu ili kuti odya zache alibe mulandu ilipo. Mumvese izi zimene UTM ikuyimirira ndi odya zache alibe mulandu. Ikufuna anthu akhale ozimira paokha, anthu asiye kukhala opempha, anthu azigwira ntchito, anthu azikhala okondwa, pasakhale zinthu zongoti tikudikira akumipando atipase, tikudikira tigawiridwe. Aliyense azigwira ntchito kuti azikhala ndi zake. Ndiye odya zache alibe mulandu sinali chipani tu iyayi. It was a development philosophy. Anali maganizo achitukuko amene Dr. Saulos Chilima atawamva anaona kuti zikugwirizana kwambiri ndi zimene iyenso amakhulupirira. Nkuona sizinavute kuti tikhale pamodzi tigwire ntchito limodzi. So nthawi imeneyi munatulutsa salu zipewa tinaziona zokhanga za green yoni. Zidakalipo sindikuziona anthu akuvala masikano. Zidakalipo kapena anthu akumazivala. Koma nthawi ino ndi ya campaign tikupanga promote UTM. Ndiye salu zimene zozo zokuvalidwa ndi za UTM. Koma izozo zilipo, ma-t-shirt alipo, koma for the sake ya period inoyo akupasidwa salu zofira kuti azivala kuyimirira UTM. Inuyo ndinu running mate wa Dr. Chilima. Osangolitetsa gulu linkunena kuti basi palibenso odya zache alibe mulandu, tonse ndifa UTM. Si gulu tu iyayi. Si gulu. Ndi maganizo achitukuko amene anthu akuakhulupirira. Ndiye kuti anthu aone timatenga ma-t-shirt aja, nsalu zija kuti anthu aziwerengapo. Chimozimozi panali ma flyers kuti anthu aziwerengapo. Sono zili ngati kutina kuti uthenga umukuona odya zache alibe mulandu. Aliyense atakuvala amene akukhulupirira philosophy imene yoyo imene sopano UTM yaigwira kuti philosophy iyi tikuyikhulupirira kuti ndi yanzeru itakuthandiza Malawi. Palibe gulu loti ilinde gulu odya zache alibe mulandu per se. Chifukwa ndimanena kuti nkutheka kuti ndi imene zimachitikira ndale za kuno ku Malawi. Khaleni mudzapezeka kuti mwina mwaona kuti mu UTM musindi kusangalala namo, nkubwerera nkukasandutsa limene muti ndi philosophy nkunena kuti kabezi ndili nako kale apa ndingokapanga support kamene kakakule nkudzasandukanso chipani. Mukuona ine ndimamuyang'ana munthu kwambiri zochitika zake ndisanayambe kuzipereka kuti tiziyendera limodzi. Sindikukhulupirira kuti pangakhale nthawi imene ngane kuti sindikuziona bwino bwerere gulu philosophy ya odya zache ikhali chipani. Fachona kuti Dr. Saulos Chilima a president athu a UTM. Philosophy imeneyi amaimvesesa bwino kwambiri. Komanso zimene timaganiza kuti philosophy imeneyi ma action plans and action steps zochita zache kuti anthu akhale odya zawo asakhale ndi mulandu zikupezeka zonse mu UTM. Ndiye sindikuona kuti pakhala chifukwa chonena kuti ndikayambiso zimene zozo ndiye kuti UTM yo yasinthiratu chimene sikugaza kuti zingachitike. Most Malawians, I must say, know you as an artist, a comedian. In fact, you're popularly known as Manganya. But now you are a politician, fully fledged politician. And I see that the name Manganya might probably die. I don't know. That's up for discussion. But now people call you Dr. Michael Usi, the politician. How do you intend to separate these two personas? Because some people still struggle to recognize you as a politician. When they see you, they want you to entertain them because that's what you've been doing for pretty much 20 years of your life or more. Well, I am also grappling to understand how they are struggling to separate the two personas because I've been director of ADRA Malawi. At the same time, I've been Manganya. They have not struggled to make a distinction between the two personas. ADRA Malawi is a faith-based organization with a very serious mission to work with and for the people.
ADRA Malawi has donors in the West. I have been at the helm, making contacts and making sure that ADRA Malawi is thriving on issues that are attractive to the donor and beneficial to Malawians. I have demonstrated that for over 25 years. Government and government organizations, religious groups, they have appreciated the role that I've played in ADRA Malawi. So for them to turn around, if there are any at all, to say they are struggling to make a difference or distinction between the two personas, I would say it's their choice. And it's not a choice that comes about without a rationale. It's a political issue. It is just to find a way to maneuver in terms of undermining my credentials as a running mate for Dr. Saus Chilima. It's just politicking. There's no substance to that argument, as far as I'm concerned. Our second song. Any other music that you like? We played a song from Grace Chinga. You said you like gospel music. What other music do you like? Oliver Mpukuzi. Yes, that great icon from Zimbabwe. Yes. So sad to see him pass on, a couple of months back. We under the sun. Yes. Yeah. Oliver Mtukudzi. As we are speaking, there is a raging debate about the role of a vice president in running a country. Some say it's a delegated position, so as a vice president, you have to wait on the president to delegate roles to you. Some say, no, you are a deputy, you are a co-president, you are running the country together. Should UTM win, you might end up being the vice president of the Republic of Malawi. What is your understanding on the role of the vice president of the Republic of Malawi? Maybe let me correct your question. You shouldn't say should, say when UTM wins. It's a question of time. It's not should, when UTM wins. Now, coming back to your question, I think I'll be reporting to the president, and I'll have a job description, which will be, in my view, will be crystal clear, and I'll follow it. So I don't think that it's fair for me to start drafting my job description at this point in time. In which capacity would you be glad to serve the country of Malawi? A delegated position by the president, or co-president running the country of Malawi together with the president? I've worked in ADRA as deputy country director and some co-associate country director. You see, what matters is what you are given in your job description. If the president wants to work with a person who is a stooge, then problems arise. I don't think that Dr. Saus Chilima would like to work with a person who is a bootlicker. He would like to work with a person that adds value to the presidency. When you talk about President Chilima, it's just one person. There are people that constitute the presidency, and I'll be one of them. And you will want me to add value to the presidency. Not just being rhetoric, but being practical. So, with that argument, I don't think that you would sit there and just be delegating, go and do this, go and do that, go and do that. Then how would I work? I'll have my job description. When I wake up, I'll have to say, okay, a list of things to be done. What are the outcomes, the deliverables? What is my plan of action, which he has to approve? I have to write reports to him. So I'm not going to be a manna boy. No. But the man that you are supporting, Dr. Chilima himself, has also lamented about, in fact, one of his promises has been that he's going to
take particular interest in this, especially how the constitution was set up, because he is of the view that the president, the vice president, seems to serve at the mercy of the president. He's always being delegated, and you might find yourself in that situation in case the president doesn't delegate anything to you, and you see time going and you're like, what am I doing here? He has said that more than once. Yes. He has been a victim of what we are talking about here, and he has said on podium to say he doesn't want to see his vice president go through the same going through the same experience. So I am not afraid of saving him. Neither am I afraid of having accepted this challenge, because I know it's going to be a different game altogether. Dr. Joyce Banda atanena kuti atuluka mu mgwirizano umene munapanga pamodzi ndi na UTM, zinali bwanji kuchipani? Ine sine mneneri wa chipani, ndiye sindingathe kunena kuti zinali bwanji. Koma munalimo mchipanimo, ndipo matha kuona kuti mneneriyo ndi uyo, koma ineyo ngati member, ineyo chabwino ngati membala wa chipani, mudamva bwanji? Ineyo nati iwowo ali ndi ufulu olowa pazifukwa, ali ndi ufulu otuluka pazifukwa, amene anganene kuti zili bwino sizili bwino ndi Amalawi pa tsiku la vote. Simukuona ngati kuti zikhoza kupanga affect anthu mene adzakuvotereni, chifukwa atanena kuti tili pa mgwirizano ndi UTM, anthu ena mwina amati tikavotera mgwirizano umenewo, atatuluka mosapenekera konse ena anso atuluka nawo. Simuona ngati zidzakukhudzani mmene mudzachitire pa masankho? Tadikirani pa 21 pafike, ndiye muone zimene zitazachitike. Chinanso muchidziwe nchonena kuti maganizo a ine ndiponso maganizo a Dr. Saulos Klaus Chilima tonena kuti chisankho cha chaka chino 2019 sichandale, koma ni ntchito ya Mulungu mwini wake imene ayisogolere ndi yeyo. Chilichonse chochitika pamene tikupita ku chisankho, God is in control. Ndiye palibe chifukwa choti wina akachoka ndi mayo wachokeranji, Mulungu akudziwa wachokeranji. It would be a blessing in disguise. Who knows? Let God be God. Ifeyo tukudziwa chimene Mulungu akufuna kuti chichite, and we are focused and we will do exactly that. Mayo wachokeranji akubwera chifukwa chonena kuti amene achokawo amanena zifukwa zimene achokera, ndipo zimaunikira ponena kuti mchipanimo zinthu sizinaende mwa chilungamo ngati mene ankagwirizanirana, munaphwanya pangano. Ndi anthu amati chipani ichi nchotani, anagwirizana kale ndi awa kuti tizichita motere, kenako aphwanya pangano nchifukwa hawatuluka. Ena akuona kuti zinaononga mbiri ya chipani chanu. Ndikufunseni, mkazi azilira mayo akundimenya ine, akutuluka nyumba akundimenya ine, mmene akutuluka muja kuona kuti sanavulale. Mamuna akutuluka amene momwe ndi mbusa, akupita sakuyankha, ndiponso simunamve kuti wamenya munthu. Mayi akuchoka ndi kwati wa ukuku mutani. Chimene funa kulankhula chonena kuti munthu amata kulankhula chimene akufuna. Nthawi zina munthu akakhala chete osapanga comment when he is being accused, muzidziwa kunena kuti ali ndi nzeru. It's not always kuti munthu akakhala chete kuti alibe nzeru. UTM yakhala chete pachifukwa chimodzi. We are on a serious mission. We don't want to be politicking. Ofulawo ndi andale, ifeso ndi andale, kuma ndale zake zosiyana. Ndi I do not want to comment pa Madam Joyce Banda zimene anachita. I want to comment on our behavior. Kuti ifeyo, we are a focused UTM because we have a mission that we want to pursue and make sure that Malawians are happy in this country. Nyimbo ya chitatu. Nyimbo ya chitatu ikhale ya mafikizo.
ulendo uno ndi chiwerengero cha anthu amene analembetsa mbuyo pano chatsika, ndipo anthu ena akunena kuti amalawi ena ataya chikhulupiriro mwa anthu andale, ndipo akuona kuti palibe sofa yoti ndikavotera. Moti ena ngakhale amene anakalembetsa mwina aganiza zoti ine ndalembetsa koma mwina palibe chifukwa chimene ndikavotera. Tatuzani kufunikira kuonena kuti amalawi akhalebe ndi chikhulupiriro kuti voti yawo ndiyofunika ndipo akavote tsiku lokavota likadzakwana. Ya, mukuona kutaya chikhulupiriro kunzomveka. Ndizomveka. Ndiponso ndi chifukwa chimodzi chimene chikupangisa UTM imene ilibe failo mboma pakali pano. UTM ikakalowa mboma sikafufuza kuti failo athu ya imene tinali mboma muno tinati bwanji ndi maganizo asopano. Zipani zina zikalowa zikangana mafailo awo kuti zipitiriza. Anthu abwere azavote mu nyinji wawo kuti aone kuti chipani cha UTM chakonzera zotani. Chilichonse chimene chikulankhulidwa mu UTM kuti chizachitika, mukhulupirire kuti chizachitika. Ine ndikuchokera ku background ya NGO imene tikanena kuti tifuna tipange izizi, this is what you agree with the donor and the people, andi mazichitadi. Achilima anali kuyatero agwira ntchito ndi makampani nake kumene deliverables mwati mabwana tipanga izi mmapanga. So takumana anthu amene tili result oriented, amene timati tikanena kuti tipanga ichi tipanga chomwecho. Ndiye amalawi akhulupirire usogoleri wa Dr. South Claus Chilima kunena kuti sikutenga udindo kuti anthu aziti president kapena ina running mate. Tikutenga udindo kuti amalawi azanene kuti Mulungu aliko. Following up on that, Malawi remains one of the poorest countries in the world. What do we need to do to get out of this position? There are a number of things that have to be done, and there are strategic options that have to be done. We should have what I call a total, complete paradigm shift, where rhetoric is business for government, politicking on every program. We should go down to basics and focus on issues that matter, and that is the human being that we are intending to serve. Who is this person that we are intending to serve? What are the needs? And how do we get those needs for the people? It is time that people should benefit from the expertise of their leaders, and not leaders benefiting from the ignorance or the underprivilegedness of the people that are on the ground. On the ground, we have people that are underprivileged, and leaders are taking advantage of that, exploiting people that are already poor. It's going to be a total turnaround. That turnaround might also be driven by how we treat our agriculture sector, which has been a topic for discussion for quite a long time now. And when you talk about agriculture in Malawi, you also talk about maize. There is the farm input subsidy program, which is causing a lot of debate. I don't know what your thoughts are. There have been two schools of thought. Some say, let's continue subsidizing the cost of farm inputs for the poor farmer. And some say, the poor farmer only grows to eat its subsistence. How about we take all that money and we pump it in large-scale farmers? They grow as much maize as they can. Then that brings down the price of maize and other other crops. Which side do you fall? You see what? When you have a list of issues or concerns or problems that are rocking the country, yes, you need to go for the overarching strategy that when you deal with is going to take care of the smaller ones. When it comes to the agriculture industry, it is not a standalone program or standalone issue. There are so many issues.
you have to look at the financial management, because agricultural industry will have to thrive on financial management. Now, if we just look at it as just agricultural industry, you can have a very good program, well crafted, but if you don't look at other policies, if you don't look at other programs or support services from government, then you are leaving out some serious factors that have to be factored into the strategy that will improve or revitalize the agricultural industry. So what you have pointed out is just one. Yes. If you look at the farm subsidies, the argument that, okay, let's focus on the commercial farmers, yes, because the commercial farmers will revitalize the industry, yes, whilst the subsidies farmers will just consume. The two schools of thought have merits and demerits. The two schools of thoughts have merits and demerits. Which one has more merits? For me, a combined approach would be more beneficial to Malawi economic industry. A combined approach. You don't just focus on the commercial farmers. It is possible that when you focus on the commercial farmers, they may end up exploiting the subsistence farmers. Let the subsistence farmers be supported as well. Let the commercial be supported as well. What you need is to have a strategy that is looking at the bigger picture. Fourth song. And when we come back, we'll be winding up our chat with Dr. Michael Usi, who is the running mate for Dr. Salos Klaus Chilima, representing the UTM. What's our fourth song going to be? Brenda Fassie. Brenda Fassie. Fantastic lady, Brenda Nokuzola Fassie, all the way from the Rainbow Nation, the Republic of South Africa. Let's sample something. Have we seen the last of Manganya, the actor that people fell in love with, the comedian? No, you have not seen the last. Are you going to continue doing what you do? Based on time availability, oh yes, I will. You would be glad to go and shoot a movie or do things like that as a vice president? Why not? I'll talk to my president, ask for permission, and then if he says yes, I'll go and do it. Don't you think that would compromise your image in the eyes of Malawians? No, it will not compromise at all. Again, when it comes to issues of arts, people seem not to understand the seriousness of art or acting. It's a medium for communication. So I don't think there is any problem with that. When do you know what he done? You know what he done? Mundiana. Indiana. Chifukwa fusamene ndafusefa yoti anthu atangokutchulani kuti ndinu running mate. Anthu amati amene wa. Chifukwa kumbali ya Manganya ya masewero ichi. Anthu amadziwa za amaya sikono. Ndandamati taone tsopano amaya sikono taone. Koma ndiudziwa pe kuti sikuti mayiwa ndi maya sikono yake. Koma na bango nene zomoselekula. Tatuzani chilungamwe cheni mankhani imene. See, anthu azambiri amakuta kukera kuti amve private life ya munthu. Zona. Ndiye umadabwa kuti private life ya munthu kweni akuifunira chani. Inuwe ndinu public figure. Yeah, ukankhala public figure atama unika chili yonse chimene chili. Sono zili ndi ine kufuna kuti andiunike kapena kuti asandiunike. Because what I think zimene ndayankhazo ndizokwanira. Kuti muli pabanja. Ndi ana zimene ndizokwanira. Ana angati? Ndi ana awiri. Okay. Pamene mwende mwayankha mama. Ndakwanira baza atha. Fusolina limene ndafuna tidziwepo ndi nkhani ya kupikisana nawo ngati wachiwiri kwa Dr. Chilima. Anthu ena akhala kuti tisamata ya nthawi kumakambirana za achiwiri wayo mutu weniweni umene uli kutsogolo akuti running mate koma nkhani ndiyo kuti amene ali patsogolo ndani inuyo ndiye mupikisana nawo pa running mate ipo. Zimene akulina sakuzidziwa. Running mate ndi munthu amene athandize president kwambiri kuti president iwo
ukhale othandiza relevance ya upresident ioneke kuti ilipodi, chifukwa president sangachite zonse ngati running mate wake saziwa chimene akuchita. It's as good as having no running mate. It's as good as having no vice president. Vice president achakuona kuti kupanda vice president apa ichi sichinachitika. Mmene makamba muchakuona kuti vice president at the end of the day azitakutusa kuti ndapanga izi. Vice president azitakubweresa madona mdziko. Vice president azitakumuzaa president kuti bwana president, I am able to bring into this country 18 billion malai kwacha from donor wakuti ndapempha ndalipa proposal yakuti. Kapena Mr. President, vuto ilili tilipango tako makuti. Because iweyo ntchito yako is to add value. Kuti president uja atu kama muona zoto uya akukwana. Fa president mena nakulia mese mtu mmodzi. Nkuona mati omuzungulira ama muipisa mtu uja. Omuzungulira can include the vice president. Akumuza chani. Ineyo, God willing, animendu kuonera, I'll add value kwa president Chilima. Chimene mmakondako pa chipani cha DPP ndi chiyani? Chimene munganene kuti koma na chipani ichi apa ine ndimaona kuti amachita bwino kwambiri. Bingu ndamene manena kuti association yake ndi DPP Bingu wa Mutharika anali munthu organiza amazoa chimene amachita. Nikatokuza kuti ine chinkali na lemba selula maloto a Farao iye linamunyasa kwambiri. Koma up to now ndilika atamena anandilembera kuti iwe ndi munthu wanzeru ungatokala sogoleri mutafuna kata ndikuoneseni nobody has ever seen it. Ndinayo Dr. Bingu wa Mutharika anandilembera ndinayo kalata kusayinira kuti ndikusayinira adali chani ndikundipanga describe ineyo ndiye ndikundisankhaso kukhala mu Feed the Nation. Panali Feed the Nation committee mnala kulu mene mujamu chairman national ya Richard Banda ile ndali mene mujamu madaba kuti uyu amalimbana ndi Bingu uyu pa masoro achacha umutenga bwanji anaona bigger picture kuti chinga mapanga zizi uyu komano ndo othandiza ndiye mkamachula DPP ndimakumbukira Bingu. Nanga panopo DPP yotsogoledwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika munganenepo chani za ubwino wake? Ndikumabaza kuti Mutharikalo ndimandikumbusa Bingu. Nanga Malawi Congress Party munganenepo chani kuti na chipani ichi chimandisangalatsa ndipo ndimachiyamikira pa chinthu ichi? Pokhala ndi nkhope yakamuzu pa salu ija ndimakondwera kumuna kamuzu. Panali pachoka nkhope yakamuzu ende uli simukondwera ndakuyankhani ndimasangalala ndikumuna kamuzu. Pali chithunzi chimene chakhala chikuyendayenda pakati apa ndiye pakhalanso anthu akumapereka maganizo awo pa chithunzi chimenechi amakuonetsani inuyo mukukhala ngati kuti mukuthandiza munthu mchipatala mukumudina mthiri mutani ndinudi amene uja ndine ndi anthu amati koma iwowa kumamuthandiza munthu wavula chifu chili pa mtunda kumudina pamenepo kodi sadziwa malamulo aku chipatala kuti samayenera kuonetsa munthu ali mu situation ngati imeneyi? Anthu amathamanga kulankhula sanamfunse. Patient uja tinampeza ali chonchija palibe mene anamvula amati akumva kutentha sakufuna kufunda ndiye atandimva mawu anga na kuti ndi Manganya nati poyamba ndazandigwira mkono ndiye nakuti apa pakundiotcha kwambiri agwirani apa pakundiotcha kwambiri munthu uyu amene munthu uyu ndiye ndinagwira pati pamene paja amati pakumotcha paja ndiye ambiri amalankhula zambiri yo za chipatala. Ine I'm a certified medical assistant. Malamulo a chipatala ndi maadziwa. Munagwira kuntchito mchipatala? Ndagwira chipatala. I can sit mu chipatala, take chief complaint ya munthu, make a diagnosis, prescribe treatment, kupita kapena ku theater kuti kwathandizira. I'm a certified medical assistant. Zimene machita chipatala muja ndi maadziwa chimene ndikuchita. And even in fact zakumwa amati atenga zakumwa zosanyira kuti amwe ma patient nditafika ndinauza mai amene atandirawo kuti izi tikupasani inuyo chifukwa these are fizzy drinks ma patient ena sanena kumwa fund kuziziwa tikusira inuyo anati yani zikapereka ni magari ali mti ali momwemo.
anamali yo anapanga zimenezo kalekale akhala nthawi yonse sanagwire ndi patient kenako basi lero manga dina munthu chonchi tsopano kodi ikoleka ndi kudina kapena aona manja chonchi picture imene ndi picture yosati ya movie yoti akuna ndi kudina ndiye kutonkhula zambiri anena kuti pakundiwo cha apapa tandigwirene apapa even azibusa mapita kumaka kankhantu chali chimuja mchipatala kuwagwira utani sipakhala mulandu koma fati ndineyo komanso ndine wachipatala and I knew exactly what I was doing. I know my boundaries. Nampeza atazipanga expose anandigwira mkono tandionene apapa ndikuti pati apapa. So there was no physical examination. Where is the evidence? If I did physical examination nimazuwa chati nganalemba atu nalemba pati. Or did I tell anybody kuti uyuyu mupasa makula kuti akuti? I did not. We have to wind up. I've got a set of questions that I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. First, I would like to know your full name. I am Michael Biswick Usei. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Are you married? Yes. Have you ever shot a gun? Yes. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you planted a tree before? Yes. Have you planted a tree this year? No. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? No. Have you donated blood? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drank alcohol? No. Would you drink alcohol? No. Do you want to be the president of Malawi? I'm not sure. Have you broken someone's heart? Oh, yes. Have you had a crush on someone? Yes. Dr. Michael Usei, it's been a pleasure talking to you.
Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Iwe Zodiac, mwenzilanga dziko limodzi, fuko limodzi, anthu amodzi, wailesi imodzi, pomveka pawiri mdziko lonse. 88.4 komanso 88.6 pamenepo mpomwe Zodiac idzimveka kuyambira pa 1 January 2024. Mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati, komanso mchigawo chakumpoto mungatimve pa 88.4 komanso pa 88.6 MHz. nakonzeka ine uze zona iwe. Blantyre City, located in the southeast and central African region, is the oldest urban area, predating cities like Harare, Lusaka, and Johannesburg. The city was founded on 23 October 1876 when Scottish missionaries acquired land from Chief Kapeni, where Blantyre Mission now stands. In 1966, Blantyre was declared a city and is currently the commercial capital of Malawi. Blantyre City spans 250 square kilometers and is home to around 950,000 residents. During the day, the population swells to over 1 million as people migrate from the nearby districts of Cholo and Chiradzulu for work and business. Blantyre has been a major contributor to Malawi's economic growth and development. Blantyre is the oldest urban center in Malawi and was established as a municipality in 1895. In 1897, a British surveyor planned the streets that now define the core of the Blantyre CBD. Limbe Township was founded in 1909 following the establishment of the Limbe railhead connecting Nyasaland to the Indian Ocean. In 1956, the townships of Blantyre and Limbe merged to create the Blantyre-Limbe municipality, which was later renamed the City of Blantyre in 1966. Blantyre has grown into a hub for administration, shopping and services. The growth of infrastructure has also contributed to the expansion of Blantyre. Queen Elizabeth Central Hospital was constructed between 1954 and 1958, while the Chichiri Stadium was completed around 1955. The growth of Blantyre City can be attributed to recent economic developments such as inner and outer bypass road infrastructure projects, the construction of the Malawi Bureau of Standards building, and expansion programs of the Malawi University of Business Studies and Applied Science